Selâmü aleyküm, aziz vatandaşlar! Men sizlerni Millet telekanalında canlı yayında Diniy subet programmasında hayırlayım. Aqşam şerifleriñiz hayırlı mubarek olsun. Qısmet olsa, bugün biz sizlernen Cebrail hadisi degen bir mevzuda subet alıp baracaqmız. Biz çoqusı vaqıt İslamnıñ esasları, imannıñ şartları degen sözlerni telâffuz etemiz ve bularnı añlatamız. Hususan cuma namazlarına barğan insanlar çoq bularnı işite. Amma bu İslamnıñ esasları qaydan alınğanı meselesinde bizlerni bütün bu şartlarnı añlatqan ya da bir arada bizlerge taqdim etken bir hadis-i şerif bar. Men bunıñ ile siznen paylaşmağa isteyim. Elbette, bu esaslar umumiy olaraq Quran-ı Kerimde añıla, amma olar farqlı ayetlerde, Quran-ı Kerimniñ farqlı surelerinde barlar. Amma episi bir yerde sistematik bir alda Peyğamber Efendimizniñ bu hadis-i şerifinde ifade etile. Bir kere Peyğamber Efendimiz salâllahu aleyhi ve sellem öz dostlarınen, sahabelernen beraber oturıp subetleşkende, olarnıñ yanına biyaz urbalı, sim-siya saçlı bir yigit kele. Ve Hazreti Ömer Efendimizniñ bizlerge añlatqanına köre, Peyğamber Efendimizniñ yanına kelip, ögüne tiz çökip, ellerini, qollarını uluqları üstüne qoyıp, Peyğamber Efendimizge sual bermege başlay. Ve dey ki, Maña İman ne olğanını añlat. Peyğamber Efendimiz ayta, İman, bu, Allahu Taalâğa inanmaq, meleklerine inanmaq, kitaplarına inanmaq, peyğamberlerine inanmaq, qader ve qazağa inanmaq ve ölgen soñ insan tirilecegine inanmaq, dep ayta. Bu kelgen yaş oğlan doğru ayttıñız, dep, Peyğamber Efendimizniñ sözlerini tasdıqlay. Hazreti Ömer dey ki, bizler epimiz taaciplendik, nasıl bir insan em sual bere, em de özü sualni tasdıqlay. Bu acayip bir vaziyet. Biz buña bir mana berip olamadıq, dey. Amma o insan özüniñ suallerini devam etti ve dedi ki, İslam nedir? Peyğamber Efendimiz bu sualge şu şekilde cevap berdi, dedi, İslam, bu Allahtan başqa Tañrı olmağanına ve Muhammedniñ Allahnıñ qulu ve peyğamberi olğanına şaatlıq etmek, namaz qılmaq, oraza tutmaq, zekât bermek ve alı-vaqtı yerinde olğan insanlarnıñ acılıqqa barması, şeklinde cevapladı. Adam kene de doğru ayttıñız, dep qarşılıq berdi. Ondan soñ İhsan nedir? degen sualni berdi. Peyğamberimiz de, İhsan, bu Allahnı körgen dayın oña ibadet etmek. Sen Allahnı körmeseñ de, Allah seni körmektedir, dedi. Adam soñ dörtünci sualni berdi, dedi, Qıyamet ne vaqıt qopacaq? Peyğamberimiz dedi ki, Soralğan kişi sorğandan bu mevzuda da bilgili degildir. Öyle ise bu yigit dedi, siz maña qıyametniñ alâmetlerini tarif etiñiz. Peyğamber Efendimiz dedi ki, Qıyametniñ alâmetleri bu, bir ana özüniñ efendisini doğurğanı vaqıt ve çıplaq ayaqlı çobanlar yüksek ev qurmaq meselesinde bir-birinen yarışlaşqanları vaqıt, dep cevap bere. Adam turıp kite. Bu hadisni bizlerge añlatqan Hazreti Ömer dey ki, Biz bu insannı daa evel aramızda körmegen edik. Ve o, biyaz temiz urbanen ve üstünde bir yolculıq alâmetleri olmadan apansızdan aramızğa kelip kirdi. Subetniñ soñunda o adam kitken soñ Peyğamber Efendimiz bir parça sükünet aldı, bir şey demedi, tüşüncege daldı. Soñ Hazreti Ömerge aylanıp dedi, Bilesiñmi, bu kelgen kim edi? Hazreti Ömer dedi, Yoq, ya Rasulâllah, bilmeyim. Peyğamberimiz dedi ki, Bu Cebrail edi ve sizlerge diniñizni ögretmek içün keldi. Allah onı ciberdi. Sayğılı teleseyirciler, bizler canlı efirdemiz ve ekranda körgen telefon nomerlerden siz bizim studiyamızğa ulaşıp, mevzumıznen alâqalı, dinimiznen alâqalı sualleriñizni bere bilesiñiz. Ondan da ğayrı, siz özüñizniñ sualleriñizni elektron adres şeklinde de bizlerge yollay bilesiñiz. İşte bizler mına bu hadis-i şerifte imannıñ şartları dep aytqanımız altı dane hususnı ve İslamnıñ şartları dep aytqanımız beş tane esas meselelerni, esas ibadetlerni bir tertip-nizam içinde Peyğamber Efendimizniñ ağzından işitemiz. Biz mına şimdi daa bir qaç tane yañı söz işittik. Birincisi hadis. Keliñiz, onı izaatlayıq. Ondan soñ hadis-i şerifniñ mündericesine keçermiz, inşalla. Hadis, mına şu menim añlatqanımdır. Şimdi, körgeniñiz dayın, bu Peyğamber Efendimizniñ sözleri, Ve allarınıñ, demek ki, sözlü bir şekilde ifadesidir. Yani olar Peyğamber Efendimizniñ dostları tarafından Peyğamber Efendimizniñ al ve vaziyetiniñ sözlü bir şekilde bizlerge añlatuvıdır. Biz buña hadis dep aytamız. Ve bu hadislerde Peyğamberimizniñ, demek, sözleri bar ve yapqan işleri bar. Ondan da ğayrı, biz Cebrail degen sözni işittik. Ebet, siz epiñiz bilesiñiz, Azrail aleyhisselâm olğanını, bu ölüm melegidir. Amma bu hadisniñ adı Cebrail hadisi olğanınıñ da manası mına şimdi çıqa, Cebrail aleyhisselâm da bu melektir. Ve bu bizlerge Hadislerde de kene añlatılğanına köre, Peyğamber Efendimizge vahiy ketirgen bir melektir. Vahiy, rusçası otkroveniye demektir. Yani Allahu Taalâdan bilgilerni Peyğamberge ketirgen melekniñ adı Cebrail aleyhisselâmdır. Ve birinci insan ve birinci peyğamber Adem aleyhisselâmdan başlap, bütün peyğamberlerge, Davut aleyhisselâmğa, Musa aleyhisselâmğa, İsa aleyhisselâmğa ve bizim Peyğamberimizge de Allahu Teala tarafından malümatnı, bilgilerni ketirgen melek bu melektir. Yani Quran-ı Kerimni, meselâ, Peyğamber Efendimizge Cebrail aleyhisselâm ketirgendir. İşte, biz mından añlaymız ki, melekler insan sıfatında da kele bilir. Ve bu, hadiste olğanı dayın, Allahu Taalânıñ emrinen bir qara saçlı, yaş, dülber bir yigit sıfatında Cebrail aleyhisselâm kelip Peyğamber Efendimizge sualler berdi ve Peyğamber Efendimizniñ cevaplarınen bütün Anda oturğan sahabeler ve bu hadis bizlerge qadar kelip yetkeni içün, işte bizlerge de öz dinimizniñ esaslarını bu şekilde Allahu Teala ögretken oldı. Biz bu hadis-i şeriften İslamnıñ üç böyle temel taşı ya da böyle üç ayaq üstünde bina etilgenini köremiz. Birinci qısımda İmannıñ şartları ifade etildi, altı dane. Buña rusça stolpı verı dep aytıla. Ve demek ki, bizler bu esaslarda, bu esaslarda nege inanmaq kerek olğanımıznı bu şekilde añlağan olamız. Ekinci qısımda ise bizlerde İslamnıñ şartları degen beş tane madde sayıla ve bizler ne yapmaq kerek olğanımıznı bu şekilde añlağan olamız. Üçünci qısımda ise ihsan degen meselede bizlerge Peyğamber Efendimiz vastasınen samimiylikni ya da bu yapılğan işniñ maneviy tarafı añlatılğan ola. Demek ki, bu şekilde bizler, bu şekilde bizler. Neler, bir şeyni yapqanımızda nasıl etip böyle Allahu Tealâğa yaqınlıq duyıp ve oña samimiy içten, temiz yürekten bu işlerni yapmaq kerek olğanımıznı da añlağan olamız. Biz eger Allahu Tealânı körmesek bile, sankim onıñ uzurında olğandayın areket etmek kerek olğanımıznı Peyğamber Efendimiz bizlerge hadis-i şerifte añlatqan ola. İslam dininde mına bu birinci qısımğa, imannen bağlı olğan bu meselelerge itiqat ya da aqaid dep aytıla. Aqaid, veroubejdeniye ya da verouçeniye sözünen ifade etile bilir. Ekinci qısımda ifade etilgen şeylerge ameliyat dep aytıla, yani ameliy qısmıdır. Bu da esas ibadetler körgeniñiz dayın anda ifade etile. Üçünci qısım ise, o qısımğa biz ahlâkiy meseleler dep aytamız ve anda insannıñ nefsini terbiye etüvnen alâqalı qanun ve qaideler kire. Yani, biz özümizniñ islerimizni, duyğularımıznı nasıl etip terbiye etmek kerekmiz, qaysı duyğu ve isler yaramay, nasıl tabiatlar biz özümizde inkişaf etmek kerekmiz, qaysı tabiatlarnı ise biz kontrol astına alıp, Qaysı böyle tabiat veya areketlerden biz vazgeçmek kerekmiz, bu kibi şeyler mına bu ekinci ihsan degen bölümde bizlerge baqıla. Öyle ise, İslam bizde iman, amel ve ahlâq degen üç tane qısımdan ibaret olğanını biz ifade ete bilirmiz. Sayğılı teleseyircilerimiz! Bizler canlı yayındamız ve sizler studiyada çalışqan ve ekranda körgeniñiz telefon vastasınen bizlerge ulaşa bilirsiñiz. Bizler eger de İslamnıñ endi 1400 yıldan evel bir din olaraq kelgenini köz ögünde tutsaq, bu vaqıt içinde, elbette, Quran-ı Kerimde ifade etilgen esaslar ve Peyğamber Efendimizniñ hadis-i şeriflerde bizlerde bizlerge ögretkeni İslam dininiñ alimlerimiz tarafından tedqiqat etip, incelenip, Böyle teferruatlı bir şekilde, sistematik bir şekilde ve añlaşılır surette bizlerge ifade etilgenini bilesiz, köresiz. Bu İslam dini aqqında yazılğan kitaplardan bizim körmemiz mülkün. Meselâ, bu hadis-i şeriflerde nasıl ifade etilgen olsa, hususan, meselâ, Cibrail hadisinde, imannen alâqalı meselelerni bizde aqaid degen bir ilim meydanğa kelip ve aqaidnen oğraşqan alimlerimiz bizlerge bu esaslar ve olarnen bağlı olğan ekinci derecedeki meselelerni añlatıp kitaplarda ögümizge qoyalar. Ekinci saanen bağlı olğan meselelerni, yani ameliy qısmını fıqıh alimlerimiz incelep ve kitaplar yazıp, sistematik ve qolay bir şekilde bizim ögümizge qoyalar. Meselâ, namaz nasıl qılınır? Abdest nasıl alınır, qurban nasıl çalınır ya da zekât nasıl berilir, fıtır sadaqası nedir, ne qadar berilir, ne vaqıt berilir, kimlerge berile ve ilâhre kibi hususlarnı bizim büyük alimlerimiz bu biñ yıldan ziyade vaqıt içinde Ayet ve hadislerge baqıp, kitaplar yazıp, böyle sistematik ve añlaşılır bir şekilde bizim ögümizge qoyğanlar. Ve bunı incelegen ilim saasına bizler fıqıh dep aytamız ve bizlerde bu saada bir mektepler meydanğa kelgendir, biz olarğa mezhepler dep aytamız. Sayğılı vatandaşlar, İslam tarihı boyunca bizim alimlerimiz büyük bir ğayret ve fedakârlıq kösterdiler. Biz olarnıñ aqqını ödep olamamız. Çünki İslam dininiñ qorçalanıp, original şekilde künümizge qadar, bizge qadar kelip yetmesi, bu İslam büyükleriniñ, alimlerimizniñ ğayretlerine bağlıdır. Olar Quran-ı Kerimni em Peyğamber Efendimizniñ emrinen yazğandırlar, Quran-ı Kerimniñ em lafzını, yani sözüni muafaza etkendirler ve oquma qaidelerini epsini bizlerge yetkizgendirler. Peyğamberimiz nasıl oquğan olsa, olar da bu oquma şeklini qaide olaraq ifade etip, kitaplarğa yazıp, bizlerge qadar onı muafaza etip ketirgendirler. Ve biz de şimdi Quran-ı Kerimni, meselâ, tecvid dep aytqanımız qaidelerge baqıp oquymız. Bu epsi bizim alimlerimizniñ çalışmaları sayesindedir. Ondan ğayrı, bu ayetlerniñ doğru añlaşılması içün olar ayetlerni bizlerge añlatqandırlar ve bizlerge em İmanğa tiyişli hususlarnı, meselâ, bir ilim alına ketirip, bu saanı incelep, bizlerge bu bilgilerni yetkizgendirler ve imannen alâqalı ayet ve hadislerni izaat etkendirler. Ve ibadetnen, ameliyatnen alâqalı İslamnıñ bu tarafını de kene buña tiyişli olğan ayet ve hadislerni, metinlerni, yani tekstlerni incelep, tedqiqat etip, añlaşılır bir şekilde ifadelep, kitaplarğa qoyıp bizlerge qadar yetkizgendirler. Yani bu sebepten bizler em doğru bir şekilde İslamnı oqumağa, oquma imkânına saipmiz, yani Quran-ı Kerim künümizge qadar bir arfçigi bile deñişmeden kelip yetti, em de Peyğamber Efendimizniñ ifadeleri bizlerge qadar kelip yetti, mına Cebrail hadisinden de biz bunı köremiz, çoq hadis kitapları bardır, em de manaları de bizlerge kelip yetti, İslam alimleri bizlerge onı doğru bir şekilde añlattılar. Bizge tiyişli taraf nedir? Bizge tiyişli taraf öz dinimizni ögrenmek ve onı ayatqa keçirmektir. Bu bizim vazifemizdir. İslam alimlerimizniñ, Peyğamber Efendimiz de hadiste aytqanı dayın, büyük bir qıymeti bardır bizim közümizde. Peyğamber Efendimiz bir hadiste ayta ki, Bu ümmetniñ alimleri peyğamberlerniñ mirasçılarıdır. Yani mirasçı degeni, bir insan vefat etkeni vaqıt onıñ şiyleri qala, aqçısı qala, evi qala, maşnası qala, işte onıñ balalarına qala bütün bu şiyler. İşte bu balalar bu vefat etken insannıñ mirasçılarıdır, onıñ malı-mülküni alıp qalğan, saiplengen kişilerdir. Peyğamberimiz de buyura, Peyğamberler mal-mülk qaldırmaz özünden soñ. Peyğamberler ne qaldırır? Olar bilgi qaldırır, ikmet, yani mudrost, qaldırır. Öyle ise peyğamberin bilgisini alimler alır, onı muafaza eter ve bizge qadar ketirir. İslam dininde bütün bu menim aytqanım esas üç tane meseleni incelegen ilim saaları meydanğa kelgendir. Men itiqat dep ayttım, daa soñra oña kelâm ilmi dep aytılğandır, rusçası bogosloviye demege mülkün oña. Ekinci, yani ameliyatnen alâqalı qısmını fıkıh degen bir ilim saası incelegendir. Biz oña İslam uquqı da dep aytamıq, dep aytamız, uquq degeni pravo dep aytılğanı, yani yurisprudentsiya. Ve üçüncisi, bu tasavvuf dep adlandırğanımız ilim saasıdır, oña sufilik de dep aytıla ve bu üçünci saağa, üçünci böyle. meselelerge tiyişli hususlar, onlar daa çoq ruhnen alâqalı, terbiyenen alâqalı ve ahlâqnen alâqalı meselelerdir. Yani ruhnı nasıl etip inkişaf etmege mülkün, nasıl etip yaramay tabiatlardan qurtulmağa mülkün ve qaysı amel ve ya meselelerge insan diqqat etse, onıñ ruhı inkişaf eter ve o Allahu Tealâğa yükselir ve yaqlaşır. Bu kibi meseleler tasavvuf degen İslam ilimleriniñ bu qısmında baqılır. Bizlerde aqaid ve fıkıhnen bağlı olğan bu ilim saalarında faaliyet köstergen alimler ve umumen bu mekteplerge mezhepler dep aytıla. Tasavvuf ise saasında faaliyet körsetken alimlerniñ bir arağa keliş şekli ya da o mekteplerge tariqat dep aytıla. Em mezhep, em de tariqat yol manasını ifade ete. Yol manasını, yani añlayış yolu. Tek birincisinde mında daa çoq intellektual bir yol ifade etile. Bu tasavvufnen alâqalı tariqat degenimiz daa doğrusı ruh inkişaf yolu, ruhnıñ, yani içki dünyanıñ inkişaf yolları ifade etile tariqat sözünde. Mezhep sözünde ise bu intellektual inceleme-araştırma yolu ifade etile. Ve bizler musulman olaraq, bizler em itiqadiy saada belli bir yolnı taqip etemiz ve belli bir yolnen kitemiz, em de bizler fıkıh saasında da belli bir mekteplerni tutıp, o yoldan kitemiz. Biz bunı yahşı bilmek kerekmiz. Bu evelden-ezelden berli medreselerde ögretilip kelgen şey ve bizlerde, qırımtatar halqında hususan, böyle sistematik temel diniy maarif olmağanı içün belli bir tarihiy vaqialar, sürgünlik ve ilâhre, bizim insanımız bundan bir parça uzaqçaraq qalğandır. Amma, meselâ, biz bilemiz ki, bizler hanefiy mezhebindenmiz. İşte, hanefiy mezhebi ne demektir? Hanefiy mezhebi, bu fıkıh mezhebidir. Yani, İslam dininiñ praktikasına bağlı olğan qanun-qaidelerni bizlerge ifade etken alimlerimizniñ bir mektebidir. İtiqat, inanç saasında ise bizler Maturidi mezhebine mensupmız ve İmam Maturidi degen bir büyük alimniñ iman esaslarını Quran ve Sünnetteki dayın bizlerge añlattı, sistematik olaraq bizlerge bunı ortağa qoydı ve biz ondan ögrenip o şekilde inanamız. Yani nege inanmaq kerek olğanını bizlerge sistematik ve qolay bir şekilde ifade etken İmam Maturidiniñ kitaplarını oqup o yoldan kitemiz demektir. Meselâ, Quran añlayışında ise biz İmam-ı Asım qıraat-ı Hafs üzre Quran-ı Kerimni oquymız, meselâ. İmam-ı Asım rivayet-i Hafs üzre, yani Peyğamberimizniñ oquğanını bir imam, yani büyük bir alim, İmam-ı Asım, Asım adında bir alim, onı incelegendir ve qaide şeklinde kitaplar yazğandır. Soñ onıñ talebesi, Hafs adında bir talebesi rivayet etkendir. O vaqıt şifahiy, ağız-ağızdan bu rivayet etilgeni içün rivayet, yani predaniye şeklinde aytıla ve bizge qadar bu oquyış şekli keldi, meselâ. Onıñ içün Bizler bütün bularnı bilmek kerekmiz, daa ne sebepten? Bizde İslamda iç bir şey böyle haotiçno degildir. Er şeyniñ ilmi bardır, qaidesi bardır, tertip-nizamı bardır ve biz bu mezhepler dep aytqanımız iman ve fıkıh mezhepleri, mektepleri içinde. Alimlerimiz biñ yıldan berli çalışıp bizlerge dinimizni qolay bir şekilde ögretkendirler ve dinimiz deñişmeden muafaza etip mında kelgendir ve biz bunı tutıp ketkenimiz vaqıt iç bir türlü farqlı yañlış diniy añlayışlar bizim aramızğa kirmek içün bir ara, bir çatlaq tapalmazlar. Episi bizim öz dinimizni ananeviy bir şekilde ögrenip, ayatqa keçirişimizge bağlıdır. Eger de bir insanda diniy gramota olmasa, böyle öz dininiñ sağlam ve iç olmasam temellerini sistematik bir şekilde insan bilmese, o vaqıt başqa yerden farqlı diniy añlayışlar kelip, bu boşluqnı toldura ve insan doğru diniy añlayıştan çetke çıqa. İşte, sayğılı vatandaşlar, sayğılı, ürmetli halqım, bizler bu iman şartları dep aytqanımız altı dane hususnı ve İslam şartları dep aytqanımız beş dane hususnı, inşalla, bu Diniy subet programmasında daa teferruatlı, daa tafsilâtlı bir şekilde sizlernen ögrenmege areket etecekmiz. Men ise bu noqtada sizlernen sağlıqlaşmağa isteyim, sizlernen bu mubarek cuma aqşamında beraber olğanımız içün pek memnunım. Özümiz güzel Vatanımızda dinimizni, tilimizni ve örf-adetlerimizni ögrenip, güzel, sağlam, em maneviy, em em küç-quvet tarafından, em de añlayış tarafından nesiller östürip, Vatanımızda yaşamağa Allahu Teala bizlerge qısmet eylesin. Kelecek programmalarda Millet telekanalında körüşmek üzre, sağlıqnen qalıñız, Allahu Tealağa emanet oluñız.